Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 11 mac, 2024, Wari News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí, Moloi Mustakor hotá sáf sáf inkar fura Ruáingga koumor. Tará ki dec loibolla uiththé dé náki dec loiyóre tará bebca goittó uiththé dé, sódori goittó uiththé dé, yián to hoói no farir. Itarar bútore durbolota ki beggín ettefak óiyoré, uggúa óiyoré, decólla ham gorí dile faida no óibo né? Só zon Ruáinggar moot Malaysia zadde thaimot. Hóboror kúlasa. Rohingya Salvation Army, ARSA ye yiántun hoddin age fura Ruáingga koumor muúntun na ettefaki espec diyé dé hínor babute Ruáingga komiunitir torfóttun sáf sáf inkar gorí diyé. ARSA ye honó hálotor máze ettefakor máze no foóñsi dhoilla bodhoilla óiya no óiya uskani hotá ókkol Ruáingga koumoré gola di ettefakot nuaiyé dé yíanolla bóli ARSAr fura sulluk, ARSAr hórom macor dái añára Ruáingga koume no sai en hoiyóre zasé Ruáingga koume awaz diyé. Aró ARSAr bura espec, ARSAr na ettefaki hotá iínoré Ruáinggar komiuniti ókkole, Ruáinggar murubbi nojuwan ókkole sáf sáf inkar gorí diyé. Onorá Ruáingga koumor muzubani fúni faribá. Ó, añárar Ruáinggattú zedún guruf asé, iín beggín ettefak óiye buli hoiyóre añára kúci óilam. Tarfore ehón añárar huzur Moloi Mustak sáfe hotá hodún hoiyé dé híbar mazé dé, mani dec híbar kozzar bútore ainná fán ói giyói. Híbattú modot kiyólla gorá forer, beggín bái bái miliyóre ham goró na bazi ól. Beggín bái bái miliyóre ham goró. Bout kal fore añárar Ruáingga zedún guruf asé, edún bekkún ki óiye ettefak óibo hoiyóre ki ken bues tulle. Toi yián fottí gurufe ki ettefak óibo hoiyóre ki kúci óiyore añára bekkún ettefak óiyum hoiyóre ekkán hotá tulle. Te Ruáingga zedún asé, tará bekkún Ruáingga zedún asé, edún bekkúne ki óiye kúci óiye, kiyólla ettefak, otókkal baade ettefak óibo hoiyé dé yiánor hotá yiánor uore. Toi ehón zetará ARSA asé, ARSA ye ki hoiyé ehón hotá yiánor mazé abar ARSA ye hoódde añára ettefak no ói. Toi yiánor mazé ettefak no ói, yiánor mazé Ruáingga kiyamot beci ferecani. Ki Islami Mahad buli hoó, ki ARA buli hoó, ki Alekin buli hoó, beggín ettefak ói ói maincé uggúa kúci óil. Kúci ói baade fura Bormar bútottu tái ar uggúa zibá náki ar Alekinottu Moloi Mustake vidiyo bair goijjé dé. Héçe kemok ettefak óile óitaré dé, añára eçé honó ettefak ódiba no buli hoiyóre ekkán vidiyo diyé. Kissú buzí no farir dé. Tará ki dec loibolla uiththé dé náki dec loiyóre tará bebca goittó uiththé dé, sódori goittó uiththé dé, yián to hoói no farir. Itarar bútore durbolota ki beggín ettefak óiyoré, uggúa óiyoré, decólla ham gorí dile faida no óibo né? Itara to íba no sar. Itara hoódde ki añára honódinolla ettefak no ói. Rohingya Solidarity Organization, RSO ye honó hálotor máze Ruáingga koumoré zulum goijjé dé, Ruáingga koumor hók mari raikké dé, hínor bodola Mog bagire hámaka di zaibo buli Rohingya Solidarity Organization, RSO ye mozbut toiyar gorí zobordos lorái gorí zaibo. ARSA RSOr fúañti ettefakot ham no goilleyó RSO honó hálotor máze nise no óibo. RSO hár thaim máze Ruáinggar hókolla, Ruáinggar maa bóinoré zulum ar rait izzot sommanor sáte nizor decór máze keéngorí wafes goríbo, RSO ye mozbut karwai gorí Mog bagi ókkolloi lori zaibo buli RSO ye mozbut elan diyé. 160 zon Ruáingga Mog bagir zulum bordac gorí no fari, rifúzir zindigi bordac no gorí, Malaysia zadde thaimor máze héntun só zon Ruáingga mori giyógoi, sair zon manúic ar dui zon beçiyain asé buli zana giyé. Ruáingga koum ókkol endila gorí ódor bara kessú Arakan Terrorist Army ye kotól gorí feler, ar kessú jan basai no fari, ze zikká fare híkka sáhara loibolla zadde thaim máze yó beca beci Ruáingga koum ókkol fúrai zargói dé, Ruáingga koumor kúra mori zargói dé, yián ekkán Ruáingga koumolla bodda komzur. Ruáingga koum ókkol endila gorí ódor bara zulumor tole bordac no gorí, ar rifúzir zindigi bordac no gorí, ze zikká fa híkka zaf de dé, ar doriyar mazé mazé moredde Ruáingga koumolla yián ekkán becá bicí ar gollot. Ruáingga koum iínottú basibólla Ruáingga koumor murubbi ar elómdar ókkolé becá bicí karwai gorér, kintu Ruáingga koume híyan nobuzí obuz mon loiyóre doriyar maré zaf der. Héndilla dhoilla bodhoilla Malaysia, Indonesia, bidecót golibólla saádde híyan ekkán Ruáingga koumolla adom códor ókkolór fáñdot furi yián becá bicí zulúm. Héndilla gorí ódor baára Ruáingga koum fúrai zailógoi Ruáingga koumolla yián ekkán becá bicí komzuror hálotot fori zaibóu de yiánoró cubá asé. Kúnottún sólukor saáte, izzotor saáte ze ziyát asé híyan mazé héfazot gorí tákon becá bicí zorurot óiye. Malaysia zaibólla dhoilla bodhoilla adom códor human trafficking or mazé manúic becar átor mazé noforibólla bóli Ruáingga maa boin bekkúnottún héfazot ar húciyar táka foribóu bóli Ruáingga ókkolé zanaiyóre aiccé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.